2002 Dodge Neon. Aquí tenemos el motor equivocado. Tenemos un motor 2004 instalado en este motor. Estoy tratando de diagnosticar por qué no enciende. Aquí tengo mi diagrama. Tengo en el canal número 1 tengo el sensor del cigüeñal. En el canal número 2 tengo el sensor del árbol de levas. En el canal número 3 tengo la bobina, el primario de la bobina. Y el canal número 4 estoy sincronizado en el inyector número 1. Entonces lo que estamos viendo aquí, tenemos bastantes referencia en el cigüeñal y el árbol de levas está bien. Aquí tengo la referencia que debo de tener. Esta es una señal normal, un grupo de 4 en el cigüeñal, dividido por un espacio y 4 y espacio y 4 y sucesivamente. Aquí lo estamos viendo, 1, 2, 3, 4, espacio, sigue el segundo grupo con una notch de identificación que viene siendo 1, 2, 3, 4, espacio, 1, 2, 3, 4, espacio. Esto es lo que debe estar en el 2002. 2004 tiene 32 con 1 de referencia y es lo que estamos viendo aquí. 32, aquí está el de referencia, seguimos 32 con el de referencia en medio y aquí está el sensor del árbol de levas. Pulso de inyección, la bobina no trata ni de disparar, por lo mismo que la computadora no sabe qué hacer con estas señales que están equivocadas. 2002 Dodge Neon, aquí está la computadora y aquí es donde estoy. El amarillo es el cigüeñal, el verde es el árbol de levas. Estoy en sensor ground, estoy ocupando usando tierra de sensor para que mi señal salga un poquito más limpia. Primario de bobina, sincronizado el inyector número 1. Bueno, pues aquí tenemos un motor que no enciende por ser equivocado. Tenemos mucha señal de referencia del cigüeñal. 32 o son 32 con una identificación y de referencia debemos de tener 4 con una referencia. Son dos grupos de 4 y 4 con una referencia, 4 con una referencia, 4 con una referencia, 4 y sucesivamente. Y aquí tenemos 32 con una referencia, 32 con una referencia, 32 con una referencia y sucesivamente. Motor equivocado.